Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntu kissú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí yóntu 2 din foijjonto, 26 tarík, 27 tarík, aijja 28 tarík, 3 din foijjonto yór mazé Bangladecór kemor mazé uggúa ICC ttú zennúa ukil accíl, ibáye añára Ruáinggar hál haliyó saiyóre, hé uggúar pre niyala diyóre giyégoi. Tóile yó uggúar pre hondilla de hían, yián onoráre ekká buzái diyum. Ar ehón Arkanor mazé soledde hálot hoddúr óiye, ar Arkanor mazé zenán Budídong town asé, Budídong townor manúic ókkol beggín ehónor mazé Mongdu townor mazé liyai de héndilla dahá zar. Yar age yó 100 loti aníl onoráre hoilam. Yar moto giyói de hailla yó therák loi dui therák aníyóre ekkán zagar mazé tará raikké. Yiáno onoráre ekkána gorí hoiyum. Tóile mor báiyain, age cúru gorí, Bangladecór kemor mazé zeno Karim Khan ICC ttún ukil hísabe aiccé, ibáye intarviu goijjé de yián giyói de hailla onoráre hoilam. Toi baade yó uggúar fáisala óilde, yala Bormár hókumot zennúa asé, military general Min Aung Hlaing, itaré sóiyi sóiyi gorí duniyaré óite, ICJ re óite, ICC re óite aros goijjé de, Min Aung Hlaing re arrest gorí félaibolla. Hítare dóri félo. Ítare dóri furafuri cáñla diya foribó. Edún mozolum Ruáingga zati iínoré zendilla báfe te genocide goijjé, te zulúm goijjé, yiánor bodola taré di za foribó. Enkóri ukil ibáye fáisala gorí diyé. Tóile e fáisala yián giyói de hailla ratiya fáisala goijjé. Etará fáisala iín de Bormár hókumote fúinne. Bormár hókumote furafuri hotá yiánoré inkar gorí diyé. Yáni yiánoré añára no mani. Kiyólla ítara no mani farer en gorí, ítara yar age yó no mane, ehóno no manibó, sármettú yó no manibó. Ítara duniyaré no dhora, kintu ehón ze plan loiyé Ruáinggaye, ibár mazé tará hári no faribó, Bormár hókumottún hámaka yián mani za foribó. Acá gorí de añár dece bidece zedún añár Ruáingga zatir murubbi ókkol, báiyain ókkol asó, bái boinain, onorá dua goró. Zendilla niki doro gorí dóri faijje, e dórar mazé ze honó ekkán fáisala aizagói fán. Ar hás gorí e mamela yiánor mazé añára Ruáinggar zenin elómdar ókkol sóiyi ham goródde asó báiyain, iín onorár meénnotor zoriya aijja ICC ttú uggúa manúic Bangladecór kemor mazé añára Ruáinggar hálot saibólla aiccé dé. Eén óile onorá añára fura Ruáingga zatiye eén no buzím de, aijja ICC ttú manúic aiccé dé híbaye giya fáisala eddúr goijjé Bormár hókumotoré bon gorá zouk. Héen hoiyóre hókumot goijjé, hókum goijjé, mogor eén no buijjúm de, yián fáisala ói no zagói. Héen no buijjúm, añára Allar hañsé hámickon dua goríyum, añárár mamelagan hárattú hára hóloi aiyé fán. Baade añárár elómdar báiyain ókkol, onorá óde óde kúsarat tákiba. Añárár mamela hoóñtte cáñ óibo, hoóñtte gorí diba, héndilla zodi onorá héndilla automatically thélar tákodde óile, incáalla, hárattú hára, toratorittú toratori, añárár mamela yián thík ói aibó de yián dahá zar, incáalla, acá gorí. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, añára onoráttun yiánor mazé bicí kúci óon sa, hás gorí añáttu kúci laiggé. Añára Ruáingga aijja 8 bosór foijjonto refugee boni Bangladecór kemor mazé táki de éçe. Bicí bar, bout zaga bout zagattú endilla embassy ókkol aiyé aiyéri, dhoóñr dhoóñr decóttu manúic ókkol aiyé saiyé hálot. Tará endilla sáf gorí hoói no de de, Bormár hókumot terrorist, Bormár hókumot criminal hín hóraf, hénkoi cár háraf gorí hoói no de, ebarar mazé kiyólla sáf gorí hoói diyé. Tóile yá añára onoráttu kúci ówa foredde héçe, yá kúci hontará ór hobar né? Arkanor Mog bagi. Arkanor mazé Mog bagi terrorist zenin asé, híin óite ar Mog public zedún asé, iín bicí kúci óiye mamela yiánor mazé. ICC ttú manúic aiccé dé, añárar hálot saibólla, añárar modot óibolla, añára duk faidde híanor bodola dibolla. Kintu ehón tará ze hotágun hoiyé, ICC r manúic íba ze hotágun hoiyé, iínor mazé Mog bicí kúci óiye dehá zar. Mogor news ókkolor mazé fottí zon foti foti hotá yiánoré tuli anedde. Kiyólla tará kúci óiye de héen kuwa no forer? Zodi ke e Bormar military hókumot Min Aung Hlaing ore zodi ke ek din yátoba 24 góntattú 3 dinor fán zodi ke tar abasore bon gorí faijje de héen hoilé Arkanor mazé dul uráibo Moge. Dul uráibo héen hoilé mani Arkan taráttu kobza goitté endilla cúde óibo, zodi ke Min Aung Hlaing ore 3 din 5 dinolla bon gorí faijje de óile. Tóile Min Aung Hlaing honó yar age no za héndilla, yar age zaibo de no. Mogor bekippa kúci ówa faribá. Mogor hotá óilde ICC mazé Ruáingar bisar uiththé. Ruáingalla buli ICC mazé Min Aung Hlaing ore loi zaibo. Min Aung Hlaing héçe zaile añára óre mari diyéri Arkan añárar gorí felaiyum, kobza gorí felaiyum. Tarár báfana óilde, tarár policy. Mogor tarár híyan fura no óibo, yían bekippa hotá. Kiyólla bekippa hotá héen hoilé Arkanor mazé ki añára Ruáinga gúm giyé de néki? Arkanor mazé añára Ruáinga gúm za táikke néki? Kessú thaimore zodi ke añárar mujahéd ókkole, añárar army ókkole kessú thaim zodi ke yíanore giya gorí, dhebal di rakí no farer héen hoilé, 2 din, 4 din, 5 dinolla tattún, yáni uggúa hotár hotá, Min Aung Hlaing honó zaibo de no, zailé yó Arkanore tará hénde cót cót kobza gorí no faribó, yían bekippa báfa tarár gín. Añárar báiyain de yó, incáalla, maijjé yó marer yó maribó yó. Moge yían buzí no farer, Moge thárar de mani, zenin añárar fous ókkol asé, ARSA asé, RSO asé, ARA asé, Islami Mahaz asé, dhoilla bodhoilla guruf ókkol asé diya, inore de asé military modot goríre marabar. Noóile Ruáingattú kiyólla áñtiyattú aitó, Ruáingattú kiyólla edún hedún fous tákito, héen gorí tará báfedde kiyólla, héen gorí añára Ruáingattú age ekkán doóñr doóñr accíl. Añára Ruáingattún age ek kadar doóñr doóñr accíl. Aziya añára Ruáingaye lattár mazé etodin foijjonto, guñça 7 bosór, 8 bosór foijjonto military loi Mog loi larái gorí farer héen hoilé, taráttu yían biccác no aiyédde. Taráttu yían biccác no aiyédde, Ruáingaye kiyólla engori larái gorí faitto, taráre modot gorédde military ye, taráre mara bad de. Ruáingar ata mara bad de, héen, tar ze, kintu no. Añárar Ruáingattú alhamdulillah, hé duccótti asé, añárar Arkan Ruáinga Salvation Army ye lattár mazé aró 10 bosór larái gorí faribó. Zeto mumkin zar héto dorod asé, macállah, añárar báiyain modot goréya, himmot doiya beci asé, incáalla. Giyóde thaim ot no tákile yó, ehóno thaim ot mumkin zai saidde, incáalla. Mumkin añárar báiyain aró dor óibo. Mog bagile no, Bormar hókumot loi zendilla ehón Moge larái gorér, héndilla añára gine incáalla eddin larái gorí zaibo. Tóile mor báiyain, acá gorí modde onora hotá yiánore buzí faijjó, ze kúci añárattú ówa forer hé kúci Moge ódde riya, mane endilla uggúa hotá no hoó, añárar hotár mazé, hóil falda falda hoóde, buwalo faldar hoóde, dorjar furi mazé faldar héen hoó. Ítara yó kúci óiye dire, kúci ók goi, tarár kúci tarattún, añárar kúci añárattún, añára hámic kom Allar hañsé dua goríyum, añárar mamalagan zeno toratori, toratori hól ói aiyé. Añárar báiyain zenin elómdar ókkol asé, onora óde óde kúsarat táko, onora cáldan ógiyó fán gorí niya mane no tákiba. Beci kúci ói onorar hañsé beci dua gorí. Tóile báiyain, ehón hoiyúm de, Arkanor hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Arkanor mazé nan Butidong town asé. Butidong townor mazé Mog bagi beci, Mog pablik beci, tará zaga híyanor kobza gorí rakí diya. Kobza goijjé fán gorí rakí diya. Ruáingarore hókumot solar. Tóile tará yala Mongduttu, Butidongotttu, zaga ba zagattú héndilla thiañ loi loire tará Rengum foóñsa dibo hoiyé manúic hodún lizar goi onora fúinno. Baade yó ya guragara hodún nái, gorib. Iínoré de asé Mondur ikká liyaiyér. Iyóntu 5 din, 6 din age giyói de sátar mazé yó tin garí bóri 100or uore manúic ainné, Abuzzafara, Feramfuru, Zamuinna híinor mazé raikké. Híin yala ledher fedher mikká ma maincór góre góre e górottu dun, hé górottu dun, e farattu dun, o farattu dun, ledher fedher gorí hondilla añça diyé. Hone, Moge, Moge ódde híin kiyólla hoi ainné de, Bangladec fargara dibolla hoi ainné de. Yá moto giyói de hailla yó therak bóri dui therak ainné bóle. Hozon manúic yían hóbor sóiyi nái, therak loi dui therak Ruáingga ókkol ainné. Iín ainné de óde óde tará larar therak asé de, larar gari ódun asé de, yá dhaina bodda bodda. Iín bóri bóri tará giyói de hailla larái goríbolla accíl óde Mondur Haindafara theramor mazé héçe tinnúa sairgúa dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé military torfóttu iínolla bóli tará naingói nofaré manúic íin e duror mazé eri giyé goi. Wa anníl de híin tó honó dhoilla farar liza dil, hoçé, Abuzzafara Faranfuror uzu liza dil. Ebaror gín, hé durot Mondhúr geidor híyan mazé lama di giyói. Mog bagi zarboi tate giyói ya iín manúic, búti dhoóñr manúic iín zabiyo hoçé sinibiyo ki? Iín ottu zaá thiañ foicá luwa foijjíl ín teno górot táte lefélaiyé. Maincóre bóle ítara Mog bagi ókkole illa gorí dedde. Kessú thiañ di faredde híin, hoóde bec thiañ di faredde híin, e Ringum zogói, hom thiañ di faredde híin, Bangladec zogói, thiañ di no faredde híin, ore garí bóri señsali zai, one honikka ek katar uzu liza félai diyum. Ó báiyain, añára yó onora yó uggúa zati, añára uggúa Ruáingga zati, añára yó hodún insán Allaye banai de mohluk, añárattú fottí zonottún báibolla hók, añárar bái boinaindóre, añárar femili ókkolóre, endilla gorí Mondhúr mazé ocánti gorédde, iínor bodola ki óibo de? Añára zennán añárar mamala hóli aiyér buli hoóir, hóli aite de koumó fúrai zargói, fúrai féledde. Mog bagiye sáf sáf gorí hoi faijjé de eddin Arkan añárar óibo de yían. Hétalla ítara engori ocánti gorédde añárar Ruáinggare, engilla dorbodol gorí féledde. Endilla uggúa thaim aái zaiboi de, añára nizor górbari añára nize nosiniyum. Arkanot zailé añára nizor górbari nize nosiniyum. Kiyá héçe gór de nái. E farar manúic hó farat, hé farar manúic e farat, ledher fedher gorí de ítara beci polosoli kélar. Hás gorí mor báiyain, Arkanor babote zetará báfa sinta gorór, onora yíanor uore ekkána gorí nozor do. Manúic búti dhoóñr manúic sáf fúrai féler, búti dhoóñr de rati dhoóñ. Beggún Mondhúre keliyaiyér, eçé Mondhúr mazé ze farar manúic asé, ek góror mazé sair fañs femili, háñt femili ói zargói, ya musolmanore musolmanore félai keéngorí faribó enkoi, tará héndilla zaga diyére rakér. Toi hána nolai beci dukkót, toó taráre zaá asé taá loi mili zuli tará hár hás gorí decór baáre bútore zedún añárar Ruáingga zati asó, onora dua goríba híinolla. Ehón onoráre uggúa murubbi sáfor ekkán kilip fúnaiyum. Kilip fánor mazé añárar murubbi báiye ki hoódde onorá zani faribá. Fura koumoré hoiyé, ar añárar kessú lidar ókkol asé dé, lidar kúala dé, lidar no saiyé óle, eçé lidar hoilé motó galali goré. Eçé hodún añárar Ruáingar bútottu lidar kúala dé, iínoré kessú hotá hoiyé, ar fura koumoré kessú hotá hoiyé. E hotágun onoráre fúnaiyér aññí biri biri fúrai diyum. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá thaim tákile, iyóntu kessú thaim onorá murubbi báir hotágan fúni zo. Ki hoitó saádde soó. Toi kúb cúndor nosiyot hísabe hoiyé dé, mocora hísabe diyé fán gorí hoiyé, aññí rekódtan cúru gorí, báiyain onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Acá gorí bekkún aram asó, alhamdulillah, mui aram asó. Ehón ekkán program, ehón ekkán de asé beci dhoóñr program soler de, dehá zar ziyán niki de asé Rohingya koumottú buzónolla buli de asé beci muckil ói giyé goi. Ar de asé híyan de asé tará ze tará gorér ham híyan, ítara de asé koume tháar no fán, ar de asé tará nize de asé gorér de ítara gomolla gorí gorér fán gorí, héndilla gorí, gomolla gorér fán gorí goríyaré ba de asé koumoré hálak goríbolla, ar tará de asé koume tháar no faibolla héndilla goríyaré gorér ham híyan. Ham híyan hone gorér hén goilé, ziín niki Rohingya koumor bútore sur dhaháitor, sur dhaháit buli hoó, lidari nam diyé, sur dhaháitor ókkole. Saudi Arabottu kessú, ba de asé héndilla Amerikattú kessú, héndilla de asé Bangladecóttu kessú, héndilla de asé dec bidecót ziín lidar buli hoó nam diyaré ba de asé sur dhaháiti gorér, bormaci gorér, zena gorér, kúni gorér, ba de asé ziín dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér eriya. Zeén niki de asé Lezabuddin asé, Thungkin asé, Nesiring asé, tar bade hítarar fúañti aró de asé thalguri manúic asé, bekkúne sinó. Ehón tará deké de hondilla Mok hoó de íba de asé Arkanor mazé tái no faribó, Mok hoó de íba de hámaká dá ói zai faribó, Mok hoó de íba de asé táibolla honó rasta dahá no zar. Híyan de asé Rohingya koumor bútore ziín sur dhaháit bormac lidar ókkol asé tará tháar faiyé. Hítara ehón Mok loi aró hotá hoó de hondilla, tuáñrattú Arkanottú zaa no foribó, tuáñra Arkanot tái faribá, tuáñrattú de asé Arkanor hókumot tuáñrar átot aibó, añára héndilla gorí gorí faijjúm. Héen hoó Mok loi wada gorí ar tará de asé dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér, ér bútore foila lombor ham óiye de ki, ehón ARSOr bútore ziín dhaháit ókkol asé, ARSOr dhaháit buli hoó, ziín agor furan dhaháit ókkol asé, ítara zaga bazaga Bangladecór kuna mukuna zaga bazaga taráre manúic diba lage. Rohingya koum zodi Bangladecóttu Bormar mazé aiyé de óile híinoré dóri felon, Bormattú zodi Bangladec zai de óile híinoré dóri felon. Dóri aré tará de asé ARSOr mazé loi zai aré asé thiañ gunári lon. Lak lak kuthi kuthi thiañ gunari lon, ar dine fare de óile mari felon, ar zodi se héndilla zodi se wada hát gorai ar zodi se rakí fare de óile hátiyar dórai diyar de asé, ARSA-r fúañti milai don. ARSA banaiyaré tarare de asé moóin maribálla bóli, kúni goríbálla bóli tarare sáñti rakón. Ín Lezabuddin Thunkin, baade Neseling, endilla endilla. Nurus Salam asé, Inisha asé, endilla riya, zin sur ókkol age, agor sur ókkol. ARU nam diyaré sur goijjé, ARU nam diyaré dúka diyé, ARU nam diyaré de asé dhahaiti goijjé, ARU nam diyaré de asé bormaci goijjé, zena goijjé. Héndilla ARSA gorí, ARSA nam diyaré de asé sur goijjé, dhahaiti goijjé, bormaci goijjé, zena goijjé. Ín eriya. Ítara de asé dhoilla ba dhoilla ham ókkol gorér, Mogoré thiba rakíballa bóli, Mogoré baki rakíballa bóli. Ehón ARSA mailleyó Mogoré marer, Bormaye mailleyó Mogoré marer, baade Moge mailleyó Mogoré marer. Héndilla óile Mog de, Mog ziba niki asé Mog dhahait. Mog terrorist party ziba niki asé, Tumen Engar ziba terrorist party aiccé. Íba de asé hálak óibar okto zettót mazé aiccé, yar Rohingya koumor bútore zetará lidar nam dil tará de asé dór fori fori ói giyé goi. Mog zodi thiba no raké de óile itará lidar zin asé íno no táibo. Itará cúdu de koum besa ham. Moge hosúri goron, itará de asé thiañ hamon héndilla accíl. Mog loiyaré háte, Mogoré hátot loiyaré tará de asé dalali goijjé, Mogoré hátot loiyaré tará de asé business goijjé. Rohingya business. E ham ín taráttu fúrai zaibo bóli taráttu dor ói giyé goi. Mog fúrai zonor fúañti tarár ham fúrai zaibo de tará dekí, itará bout dhoilla ba dhoilla ham ókkol gorér. Rohingya koume húciyari sáte. Zin ARSA asé, ARSA hín sáf gorí fúrai felaibálla bóli. Zin ARSA namot sur dhahait ókkol asé, hínoré sáf gorí fúrai felaibálla bóli, fúra Rohingya koumottú felai lowa foribó. Hítara zin niki añára ettefak óiyum, añára ettefak óiyi, añára ezen goijjum, on goijjum, zin nam der hín beggún Neseling, Thunkin, tar baade asé ar uggwá ki Binza, Binkur, ziba niki asé, Okaluddin ibá Lezabuddin asé, íte eriya. Ín beggún tarár planning ottú ódde. Ín tará kessú ettefak ódde no, óibo de no, fura Rohingya koumoré keéngori hálak goríbo. Hálak óitor ódde báfi de tará dhoilla ba dhoilla hotá ókkol hoór, dhoilla ba dhoilla ham ókkol gorér. E hotálla bóli añárattún de asé uggwá fura Rohingya zin niki de asé añára ettefak así. Zetará decólla de, nizor koumolla, nizor dórmo baki rakíballa bóli añára zetará kucíc gorí de así. Hítarattú añárattú beggúnottún de asé, ehón ARSA hoó de jomat ibá keéngori fúrai felai fari duniyaittún. ARSA hoó de jomat ibá duniyaittú nestó nabud keéngori gorí fari. ARSA hínoré de asé duniyaittú hótom keéngori gorí fari. Añárattún de asé zaga ba zaga taráre maribálla bóli Bangladecót ók goi, Bormát ók goi, bordarot ók goi, murat ók goi, fanit ók goi. Zeçé tákibo tákok goi, tuwai tuwaiyaré añárattú taráre mari felon na. Zendilla niki de asé, góror bútore háf goríle maron, baade asé endilla siyara goríle maron, bissú goríle maron. Zendilla añárálla bóli foros, nizor jan malor hefazotolla bóli de asé, góror bútore zendilla hóti jinis goríle mari felon na, añárálla foros ói zagói, héndilla nizor koumor bútore zibá niki de asé, bessúttin ar hótara jinis. Lok fukottún ar hótara jinis, zibá niki de asé, ARSA bóli asé, ibá añárar dhoóñr virus. Ibáre hótom goríballa bóli añárattú age kucíc gorá foribó, Mog adde Bormare baki rakí baade. Mog adde Borma baki tákok. ARSA hoó de jomat ibá zodi fúrai no fari engori. Añárálla bóli de asé dec fon, añárattú dórmo basai rakón, nizor koum basai rakón, beci dhoóñr muckil asé. Acá gorí mui ki hoitó zar onora buzí faijjó. Lamba hoilé edilla, baiththá hoilé edilla. Tuáñra tani tuniyaré mui buzái no faillé tuáñra buzí faribá de, beggún akkolmon manúic de, tuáñra buzí faribá bóli mui acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onora eddúr foijjonto video fúni aiccó de óile, ar ek minit anik hotá añáttun fúni zo. Tóile añárar murubbiye hoiyé de hotá hín beggín sóiyi. Arekká hotá hoó foredde, maincé uggúa añárar hotár mazé bosón hoó de, kuñtta kuñre hoóñtte gá guairé fózor façadde, kuñru kuñre hoóñtte bak diyóre fózor façadde, héndilla ekkán añárar hotár mazé bosón asé. Tóile añára onora zedún fura Ruáingga zati asé, añára zodi ke añára lidar kúaladde, añára banai de no, añára lidar kúaladde hínor uzu zodi ke sai tákitam bóli, aziya añárar mamela eddúr foijjonto hóloi nuaitó. Ar muúmikká dui sair fañs ficcán, 10 ficcán zati yó endilla añárar mamela ói nuaitó. Tóile hétara golar mazé gónda di, gorure gónda di, ebang gorí thai bindi bindi, dece bidece duñrok, añára tarár nam loiyóre thana thani nogoijjúm. Taráttu añárar koumolla ham gorái noforibó, añára tarár acá nogorí, tarár acá añára dilottú félai diyé de beci deri ór. Zendilla 16, 17 mazé lóti añáráttu tarár dilottú nili giyói. Tará añárár ham kessú gorí nofaribóu. 2012 lóti tará híba ARU bané diyé dé, híya baade lóti 2016, 2017 aifán añárálla kessú gorí nofaré dé, tómma dé ar zibon bór añárálla kessú gorí nofaribóu. Onorá añára fottí ezzon Ruáingaye tarár acá nogoijjúm. Añárar ze tará sóiyi ham gorédde asé añárar Ruáinga zatir bútottún, tará incáalla gorér, sármettú yó gorí zaibóu. Tóile decór baáre bútore zedún añárar Ruáinga zati asó, onorá sóiyi ham goróiya ókkolla dua goríba. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor hás hóbor óilde aziya eddúr. Mor bidiyó bire hámic kom soóde onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.